Koi ngasi punjari base pangantabi ki oiba apunba prajagi mifama mani ngasi ke sumba kokomi ki oiba rally amada mass rally amada pangantabi khungangdagi lebak miyang gi damakta kathokuna laba mayeng bam somoji ka wa miyo yama kana kumba masak khangdaba kangbu amana ngasi live attempt tawramba adugi matangda leijari ba khoi singba protest ama khangi masida koina haijaningi ba wafamdi Kokomi ki asoiba natragana nungai tabak kari leibano asengba wafam kodimak noina miyang gi dabat tawgi ba thabak kodimak miyam da madik chumna sengtok piyo aduga kokomi ki thabak thawgai pende haidana sigumba akoi ki khungang asidagi ek kok thorakpadagi lebak miyam gi damaktani haidana kathok charaga laksariba mayeng bam somoji kauba akoi ki khungang asigi tanglaba maniyama kanaguma masak khangdaba kangku kharana punsi pi khamnana bo honaramba se karigumba Kokomi ki asoiba leirambadagi kokomi ki mateng pangchariba amada hatke na honaramba oiram taragadi sengtok piraktaba yai karigumba achumaran khangdabida miyoiba amagi punsi manghanaba honaramba oiba taragadi pangantabi khungangna tumina sunglei leithoi nakoi gi mathakta aingi mateng laurakpa yai aduga karigumba kanda laurakhidabasu yai akoi chapchaba khungangi oiba phirep leijai aduna yama athuba matamda live attempt tawna khonna me ba kanggu singga miyam ki mamangda achumna tawna boy de phai lalaga noina miyam ki mangda singtok ta bataraga di adu ki mathakta thabak thauram kayama khungang ki praja miyam singna nakoi ki mathakta fireb lepak ka loina na ai ki mateng lauraga nakoi ki mathakta thabak tawrakani aduga haiba imanaba mayeng bam samortit athauba akoi ki itawase mahaki mayam batusu langjingi landa thawaina pontha pi khraba adugumba imung amakaki miyo yamani imung duda nupani popada matom da ngai hauraba aduga miyang gita makcho khona jariba miyo mabu achumaran khangdabida hana na bo hona ramba se masi akoi kungang sida leiba koi kodimangna masi yabang amoi masi gi mathakta praja miyam da tawrok thabak tharum kodimak nakoi na sana yagadabni amadi kokomi gi aseng ba chumba kodimak praja miyam da lalagadi lale hana singtok piyo sumagadi asum bajing do singtok piyo haidana koi praja miyam singi maikai dagi thamjari aduga loisalakpada manipurda amuko kokomi folk saina CSO mayam jamaka anduda praja miyam akoi loya lamda leijari kanda amuko na kaubagi amuk chatpa UCM na amuk kaubagi amuk chatpa kokomi na kaubagi amuk chatpa folks na kaubagi satpagi sigi pose akoi loya lamdadi thambiranu nakoi punsan nabiyo adu kanda loya lamda leiba koi noi gidamak mamang tharaga sidoke